Am Hibléck op d'Gemengewalen den 9 Oktober 2011, hei en Interview mam Buergermeeschter vun Klierf. D'Gemeng Klierf fusionéiert jo 2012 mat de Gemengen Hengescht a Munzen. Gëtt et dann och elo vun 2012 un en neie Gemengewopen? Gemengewopen am Fong net. Mir benotzen déi 3 Wopen, déi et gëtt vun den 3 Gemenge vira. Wat et awer gëtt, ass een neie Logo. Einfach fir och dat ze weisen, et ass eng nei Gemeng, et ass eng nei Etapp. Esou eng Fusioun stellt jo schonn eppes Besonnesches dar, wou Grenze verschwannen, wou Fusiounen och vu Veräiner, déi hannendra kommen, déi dat natierlech fräiwëlleg maachen. A fir déi ganz Dynamik dann och darzestellen, si mer amgang an engem neie Logo ze schaffen. Awer déi 3 Wope vun der Gemeng aus historesche Grënn bleiwen einfach vira bestoen. Wéi gesäit et den Ament mat der Initiativ E Lycée fir Clärref aus? Bon, op eiser Säit gesäit et ganz gutt aus. Mir sënn direkt bereet an fir fir lass ze leeën. Baugenehmegung wär zum Beispill vu menger Säit aus och kee Problem. Den Terrain ass kooft vum Staat, dat heescht deen ass Propriétéit vum Staat. En ass och, déi al Fabréck ass mëttlerweil afgerappt. Déi lesst Aarbechte fir den Terrain erëm a säin Urzustand, soen ech emol, zeréckzesetze ginn am Moment gemaach. Dat heescht, et schwätzt vun eiser Säit aus gar näischt méi dogéint. A mir waarden am Fong drop, dat d'Regierung da elo hiert Versprieche, wat se gemaach hat, dat dat deen éischte Lycée ass, dee gebaut gëtt, soubal erëm finanziell Moyenen do sinn, datt dat geschwënn, an ech hoffen idealerweis nach dëst Joer, datt mer déi Ausso kreien, datt en och elo wierklech da gebaut gëtt, well en ass gebraucht. Et ass deen eenzege Kanton am Land, deen nach kee Lycée hat. A wann een eleng kuckt, d'Distanzen, déi et hei gëtt, do sënn awer vill Schüler vun eis, déi mussen zum Deel schonn géint hallwer 7 doheem eraus, fir ëm 7, pardon, ëm 8 Auer an hirer Schoul ze sënn. Dat së mengen ech Saachen, wann een dat engem aus der Stad oder vun Esch oder esou verzielt, da seet deen, geet et dann nach? Mee bon, dat ass ebe esou, dat ass jo och e Choix, deen een trefft, zum Deel fir heiuewen ze wanen. Mee e Lycée ass gebraucht fir déi ganz Regioun, fir de Kanton Cliärref, an net nëmme fir d'Schüler, mee och fir déi Lekt, déi all hei ronderëm sinn, well e Lycée ass jo vill méi wéi e Gebai, wou Schüler an d'Schoul ginn. Wat d'Geschäftswelt an der Gemeng Klierf ubelaangt, sou ginn et sécherlech dofir Verbesserungsvirschléi. Vill Leit ginn nämlech an d'Nopeschgemengen hir Kommissioune man. Wéi versicht der d'Geschäftswelt méi attraktiv fir d'Gemengebierger an awer och den Tourismus ze man? Also muss ech soen, datt mir zum Gléck, muss ech soen, nach eng Geschäftswelt han, déi funktionéiert, wou och nach vill lass ass. Dat ass wahrscheinlech och duerch de Kader bëssen. Mir hunn eng Foussgängerzon, wou ee gemütlech kann doduerch trëppele fir bei d'Geschäfter ze kommen. Glécklecherweis sinn och eng Partie nei Geschäfter bäikomm an de leschte Joren, also dass net dat do ëmmer nëmmen no ënne geet. Mee et gesäit een natierlech, datt och an den nächste Joren zum Beispill eng Partie Familljebetriber, wou keen Nofolger méi do ass, wäerte wou d'Proprietäre elo an d'Pensioun ginn. An dat stellt ee Problem dar, deen awer net esou einfach ze léisen ass. Firwat gi vill Lekt bei d'Grande Surfacen akafen? Majo, si han do d'Parkplazen direkt vrun der Dier, wou se bal bis an de Buttek kënne kofen a si ha vill Saache beieneen. Ee grousse Manko vu Cliärref ass natierlech, mir ha kee Supermarché, näischt an déi Richtung. Mir han schonn ee Liewensmëttelbuttik, awer net wat ee lo kënnt mat engem Supermarché vergläichen. An bon, do si mer effektiv am kucken als Gemeng och, wann do Intérêt ass vun iergendenger grousser Firma fir esou een hei opzeriichten, do wäre mer eis, géife mer eis bestëmmt net dogéint stellen, well dat zéit natierlech Clienten emol heihinner an da giffen och déi aner Geschäftsleit dovaa profitéieren. Bei Klierf gëtt et och eng relativ grouss Industriezon, wou et awer fir Camionen stroossebedéngt schwéier ass, do ronderëm ze circuléieren. Soll do elo net e Contournement hikommen? Dat ass richtig, dass d'Industriezon Eesebuer-Lenzweiler, déi am Fong am vum Siclair, dat heescht all d'Gemengen aus dem Kanton, déi dee verwalt a geréiert, dass effektiv dat Cliärref och erëm duerch seng Topographie net, bei wäitem net gemaach ass fir grouss Camionen, déi dann dohënner liwweren oder Saache, déi do produzéiert ginn, an d'Welt verliwweren. Do gëtt et am Moment eng provisoresch Léisung, wou ee muss e bëssen iwwer Ëmweeër fahren. Dat ass awer net definitiv, dat ass och net déi gutt Léisung. Déi gutt Léisung ass d'Transversale, wéi se genannt gëtt, och vun der Regierung. Déi ass an der Planung souwäit afgeschloss. Do sinn nach Autorisatiounen, déi nach feelen, mee déi sinn awer och am Kommen. Mir si lo am Gang ze kucke mat eisen zwou Nopeschgemengen, fir déi Terrainen fräizekreien, wou deen Tracé da soll sënn. A wann do alles gutt leeft, misste mer do, soe mer mol, Afank nächst Jor. schonn déi éischt Bauprojeten op der Streck gesinn. Wéi laang dat dann dauert, kann ech Iech net soen, mee déi ass awer souwuel vum finanziellen afgeséchert wéi och Tracé, alles. Also dat misst awer an noer Zukunft iwwer d'Bühn goen. Sidd Dir bei den nächste Gemengewalen am Oktober dëst Joer nach eemol mat dobäi? Also zum jëtzegen Zäitpunkt ze soen, ob ech necker matgi ka, weess ech effektiv nach net. Do se vill Grënn, déi do matspillen, privat Grënn souwisou, vue dat ech jo nach relativ jong sënn, mat Famill grënnen a sou viran. Deen aneren ass mäi Beruff, deen als Diplomat, deen am Fong verlangt fir an d'Ausland och schaffen ze goen, wou ech natierlech dann och net ëmmer kann a soll zu Lëtzebuerg bleiwen. An da muss ech soen, déi 5 lesst Joer, wou ech da Buergermeester wor, ha mech schonn an deem Sënn markéiert, dat dat awer wahnsinneg vill Aarbecht ass, déi een am Afank net gesinn hat. An all déi Elementer muss ech effektiv déi nächst Méint mer nach iwwerleeën, ob ech necker dobäi sinn oder net. Falls dat awer de Fall ass, da ging ech gären, ganz gäre sougar viraschaffen, och an der Fusiounsgemeng, fir se dohënner viran ze brengen op eng modern Gemeng vum 21. Joerhonnert an och dat Cliärrwer Gemeng, wou jo leng den Nam an duerch d'Schlass an duerch wéi mer leng d'Duarref Cliärref oder Stad Cliärref e gewëssene Bekanntheetsgrad hat, fir dee viran auszebauen an ze festegen.